ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله هو الله أكبر. Al-Fadhilah Hadrat Safa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa khususan ila Rasulullah Syekh Muhammad bin Muhammad al-Ghazali wa ila Syekh Syekh Abdul Jalani wa ila Syekh Saman Madani wa ila Rasulullah Syekh Umar Hasan Banjari wa ila Rasulullah Syekh Saman Abalimbani wa ila Syekh Nawawi Umar Abantani wa ila ruhi jami' masyaikh wa masyaikh wa Allahul karimur rahman yataghasha birrahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihi wa ulumihi wa nafahatihi fid dunya wal akhirah wa ila hadratin nabiy shanilahumul fatihah. A'udzu billahi minasy Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, pada ini malam kita selalu diberikan hidayah, taufik, diberikan iman, kekuatan anggota badan kita, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan, sehingga kita dengan nikmat yang kita sebutkan tadi kita bisa berkumpul sama-sama di langgar yang kita cinta ini, ya sama-sama melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala yang diwajibkan kepada kita, ialah sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan amalia-amalia kita mulai pagi, siang, sore sampai malam hari ini semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi amal simpanan untuk keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita kembali membaca kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah, cabang-cabang iman yang 77 yang ditulis oleh Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala, sampai kepada cabang iman yang ke-62, menjawab salam. Panjang lebar kita sebutkan semalam bahwasanya orang yang mengucap salam dan yang menjawab salam itu didoakan malaikat semuanya, didoakan malaikat, sampai-sampai aja Nabi sallallahu alaihi wasallam sungguh bubuhan malaikat itu merasa aneh, merasa heran kalau orang muslim lalu lawan orang muslim kada mengucap salam. Kenapa ya? Sayangnya doa yang disampaikan oleh para malaikat 70 kali kepada orang yang mengucap salam. Ternyata inya kada hakun didoakan malaikat, buktinya inya kada mengucap salam. Sayangnya heran aku jadi malaikat. Nah, kemudian semalam sampai kepada pesan Nabi SAW kepada Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu anhu. Kita ulang sedikit lah. Ya Anas, ya Nabi, inni musiyaka biwasiyatin fahfadha. Hei sahabatku yang bernama Anas,
Aku berwasiat lawan ikam. Dengan wasiat-wasiat maka ikam pelihara wasiat ini, jaga bujur-bujur jan Nabi. Yang pertama semalam napa jan Nabi, aksiris salata fil laili tuhibbukal hafazatu. Banyaki ujar Nabi kita sembahyang malam, maka akan cinta kepada engkau oleh malaikat hafazah. Malaikat yang menjaga diri kita ini, nang siang ba-4 malam ba-4 ini, bila kita bawa diri kita nih ke sembahyang malam, bawa bertahajud biar 2 rakaat ya kan. Ini Nabi kita nang paling bagus itu istiqamah, nang paling bagus itu nang mudawamah terus menerus biar 2 daripada pian sembahyang 11 rakaat isoknya garing semingguan parai. Mengaji Quran tuh ya, kalau kadang-kadang kita bulan Ramadan doang sudah hari raya Idul Fitri tutup Quran andak di atas lamari, belum dibuka-buka lagi sama ibu ini. Kayaknya bila sudah nang hari raya hari bulan puasa ambil pulang, ya berdebu Quran. Biar sedikit-sedikit membaca, biar sayat-sayat tapi istiqamah itu paling bagus. Nah sama orang sembahyang malam nih, sembahyang malam napa aja amalan-amalan tuh yang paling bagus tuh nang istiqamah biar sedikit. Nah, munnya kawa tuh kita nilai jangan kada sembahyang tahajud. Kenapa ya? Karena orang nang sembahyang tahajud itu parak bana lawan Tuhan. Nang paling parak ujar Nabi SAW lawan Allah Subhanahu wa taala itu waktunya ialah waktu sepertiga malam. Ungkayakan aja masalah-masalah kita lawan Allah Ta'ala, kisahkan aja lawan Tuhan, Tuhan dengarkan bujur-bujur. Nah, berduaan bepandir, karena di waktu itu orang kada antri, karena malam itu orang guringan, seorang bangun orang guring. Kalau siang ini orang bangunan ibadatan ya, nah jadi di waktu itu kita beribadah malam Nabi. Nah, jadi banyaki Nabi ya, banyak itu maksudnya itu barangnya kadang paling kadang kita apa ya bayang hajat barang, usalli sunatal hajati, usalli tahajudi, usalli sunata tahajudi ra'ata ini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ada apa ayat yang panjang-panjang, kuliah lawan kul wallah aja sudah, kuliah lawan kul wallahu ahad, sebuting aja nya Nabi ujar ulama kita, ujar sebagian guru-guru telah mun handak doa atau pangabulan jangan banyak, sebuting-buting aja. Kamu misalnya masih bujang lagi, ya Allah ulun sebuting aja minta mudah ulun kana kawin, alhamdulillah rabbil alamin. Esok berdua pulang, ya Allah ulun hendak kawin, alhamdulillah rabbil alamin. Jadi jemaah malaikat Tuhan tuh nakasian bana sidin, nya kada banyak minta, ada satu aja banyak kawin aja bagi Allah Ta'ala mudah benar mengabulkan itu. Nah, tapi dalam hadis Nabi itu kan ada ujar Nabi, ujar ulama di antaranya Nabi inilah hendak pangabulan doa kita tuh, mun hendak kita di pangabulan doa catati nama-nama orang sahabat kita, keluarga kita, kawan-kawan kita 40 orang. Setiap kita berdoa buati nang 40 tadi itu. Napakah? Nah, jangan nang misalnya nang bujangan ya, nang bujang dulu ya kalau. Nah, catati nih Mahmud catati nah 40 kakawanan nah 40 orang tadi nang belum kawin lagi, ya Allah mau kawinakan si anu ya Allah, kawinakan Udin ya Allah, kawinakan Ahmad ya Allah, kawinakan ya Allah. 40 orang. Ini bila kita mendoakan orang tuh malaikat mendoakan kita. Ya Allah kawinakan si anu, je malaikat ikam gan mudahan kawin juga. Si anu ikam gan. Nah, oh makbul lah kada lawas beundangan nang. Nah itu napa aja doa kita tuh lah supaya makbul itu aja doakan, atau minimal kita jangan banyak permintaan. Yang kedua waktunya apabila ya nih sembahyang malam, malaikat ketujuh benar bila kita sembahyang malam tujuan Nabi. Wa idza dakhalta ala ahlika fasallim alaihim yazidillahu fi barakatika. Bila ikam masuk ke rumah ikamnya Nabi, fasallim alaihim, ucapakan salam. Assalamualaikum. Nah, bila kita mengucap salam, Allah Ta'ala tambah keberkahan rumah kita tadi itu. Rumah kita berkah, kita berberkah. Nah, bila kita nih masuk Assalamualaikum, insya Allah
keluarga kita tuh pacakan sakinah, mawaddah, warahmah, disayangi Tuhan. Karena kita mendoakan assalamualaikum, waalaikumsalam, jadi nah sama-sama tuh. Nah, bertambah barakah. Inya syaitan tuh pian dalam hadis Nabi itulah pemulaan inya masuk tuh ya kita masuk. Bila kita masuk ada assalamualaikum, syaitan masuk kamu sudah. Maka bila syaitan masuknya rumah kita tuh ya rumah inya. Jadi syaitan ini tahu kalau tugasnya kalau mengacau. Tugas syaitan ini mengacau rumah tangga kita. Maulah kita koler sembahyang, maulah kita bakal hidup lagi bini piring malacung mangkuk tarabang bongol pian nang bongol jar. Itu syaitan aja itu umpat tuh kenapa ya asal mulanya rumah kita tuh jadi pina panas. Jadi rumah kita itu kada berberkah karena kita nih nang abahnya kah, nang anak kah, nang bini kah langsung masuk ke rumah lagi. Ya merasa rumah seorang kita nih kalau masuk kunci di tangan kita masuk. Kada assalamualaikum. Nah, supaya syaitan jangan masuk ke rumah kita, bebas kita di rumah kita nih rumah kita bujur kada ada ampunnya selain pada kita. Maksudnya malaikat, maksudnya iblis kada kau beding di rumah kita. Kita datang nih dari pengajian nih misalnya dari rumah. Pokoknya bila kita keluar pada rumah, masuk ke dalam rumah, assalamualaikum. Dijawab kah? Kada dijawab kah? Maka ketika kita mengucap salam, assalamualaikum, maka syaitan nang mengiringi kita nih ketinggalan nih. Dah kau masuk. Sama kita berudu tuh jelas bila kita berudu. Nah, nih memasukkan banyu ke hidung, tapi jangan banyak mati, lamas dikit aja nah. Itu syaitan yang di hidung nih melacungnya, ya biar bukahan syaitan tuh kaburinya. Jadi itu bang sudah Rasulullah memadahi kayak itu. Sama bila kita tuh lah masuk ke dalam WC, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabaisi. Ketika kita masuk batis kiri mengucapkan Allahumma inna a'udzubika tadi tuh, maka kan WC ini jangan nabi tempat syaitan. Syaitan tuh ketujuh di tempat nang berbau-bau nang kayak itu tuh. Tapi kita masuk anak bahira, anak bakame, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is. Ya Allah, aku minta perlindungan daripada syaitan nang laki-laki, nang jahat dan syaitan perempuan. Berarti dalam WC itu ada syaitan lalakian, ada syaitan bibinian. Nang jahat nih, masuk kita. Nya kada melihat kita, nya kada mengganggu kita. Padahal rumahnya tuh WC itu rumah sarang syaitan. Tapi kita berucap doa Nabi, maka ujar Nabi SAW terdinding bubuhan syaitan ini kada kawa mengganggu kita. Sama ke rumah kita juga. Bertambah barakah bila kita masuk ke rumah assalamualaikum. Bahkan ada ulama bila masuk ke rumah kada assalamualaikum, bebulik bahasa sidin. Bebulik pulang, astagfirullah kada jadi masuk. Assalamualaikum. Ya, nah biasa pulang bebulik. Kenapa ya? Karena tadi kada baca assalamualaikum. Ucapkan salam ya Nabi kita bila masuk ke rumah, maka akan bertambah-tambah barakah. Dua pesan Nabi sudah. Yang ketiga, wa inistata'ta alla ta'wiya ila firashika. Kadang-kadang mun laki beilmu ya kalahan misalnya tahun nang kayak ini bini kada bisa pengajian. Assalamualaikum ya. Assalamualaikum ya lagi. Napa assalamualaikuman rumah seorang juga masuk aja langsung bang, gak usah bakatuk-katuk rumah lagi. Jenang bini nih han. Bininya kada pintar juga. Amun bini mengaji pengajian laki kada. Assalamualaikum ya bini. Assalamualaikum. Kada dihirani laki. Masuk. Oh assalamualaikuman bang jaran. Itu penting biar. Itu rahasia Rasulullah melajar assalamualaikum itu diantaranya. Ada makhluk-makhluk nang kada boleh masuk ke rumah kita. Nang inya kada kau masuk ke rumah kita. Yaitu ya bubuhan nang tuyul kuntilanak kada kau masukkan nya. Jin segala hantu nih ya rumah kita tuh nyaman. Walaupun rumah halus ya Allah, walaupun dagi kita rumah kita berhamburan aja, nah kayak kapal pecah tapi katujuh aja di rumah seorang. Ada rumah orang bersih benar, ada rumah orang bagus, tapi ampun rumahnya aja kuliah berdiam di rumahnya. Ampun rumahnya aja kuliah masuk ke rumahnya. Aku di warung jablay duduk. Tapi hakon, padahal rumah seorang luas, padahal aslinya ada, tapi kuliah masuk. Nang bini gitu juga, aku ya nyaman di toko guru aja di rumah nih.
Hawaii aja pada rumah seorang tuh. Ada kita rumah halus ya itu ketujuh aja di rumahan. Makin nang PPKM makanya di rumahan. Masih corona nih Allah positif nang bini betianan pulang. Gara-gara mau rumah aja. Ya lo rumah seorang halus saja, rumah seorang biasa aja berhamburan anak ini macam-macam tapi nah hibak bangun lawan kapas di awak. Segala bental paculan, tilam lah paculan. Tapi ketujuh aja guring kita sih. Ya rumah kita nyaman di situ. Nyala ada yang ngisahan orang, ngisahan seorang juga ya lah. Nah, ya ngisahan kita diri kita nih artinya kayak kadang-kadang kita kada simpun di rumah panci berhamburan misalnya, tapi kita senang rumah kita tadi itu. Nah, dan kayak itu. Jadi dia bila jakawan nih lah, bila kumpur berasih, panci berasih, dapur berasih, itu berarti jarang tamu masuk ke rumah itu, jarang bermasak. Berarti nang bini mau warung nasi kuning terus, nang laki gitu juga. Napa munang memasak karau terus, jadi walatih nasi. Nah, jadi bila tapi kada mesti banget, cuma jadi sebagian, pah, bila rumah tuh pindah nang dapurnya bilang nang berantakan tuh berarti rancak memasak di rumah tuh. Berarti banyak tuh orang datang tuh apakah siapa. Terus tuh ujar kawan aja bang kayak itu tuh ada hadisnya itu. Nah, dua pesan Nabi. Pertama, banyakin sembahyang malam ya Nabi. Yang kedua, bila masuk ke rumah ucapkan salam supaya berkah. Berkah itu artinya adalah ziyadatul khair, bertambah-tambah baik rumah kita tuh. Bertambah-tambah baik rumah kita. Bagus benar itu rumah kita tuh. Bah tandanya bagus, kawan beilang kadang-kadang keluarga ketujuh menginap di rumah kita. Aku ada pian lah malam aja. Mah rumah ulun halus Pak. Kenapa apa kami barangan guring di palatar aja. Aku aja pakai jalan di rumah. Padahal kawan deh ya kadang-kadang kekawanan tuh alhamdulillah tuh. Bila nang kadang-kadang nang sekolah di Jawa nih. Ustaz Abar ambili kami pesawat jam 10. Ya insyaallah diambili. Jauh banyak aja kawanan perak bandara itu ada kawan sekolah dia ada. Kadajanya wadai kam aja jalannya. Aku tahu ya rumah kalau tahu aja rumah seadanya, nyaman sini aja. Alhamdulillah. Ini bila kita di ulang rumah K7 bagus, kita K7 itu barakah sudah. Ya. Nah, yang ketiga wa in istata'ta alla ta'wiya illa firashika illa ala taharati faf'al. Muninya kawa jangan wa in istata'ta amun ikam mampu jangan berbaring karanjang dahulu. Jangan barabah dahulu, maksudnya jangan guring dulu. Illa ala taharati, kecuali baudu. Kecuali baudu. Nah ini bagus Pak. Nah amaliyahnya apa hujungannya ya? Apa kelebihannya yang disampaikan oleh Nabi kita nih? Muninya kawa aja Nabi gawi. Kenapa? Fa innaka in mutta syahida. Amun seandainya ikam mati malam itu, ikam mati syahid ya Nabi. Larang hagarnya mati syahid nih, perlu pertumpahan darah dulu, perlu berjuang dulu seharusnya tuh. Dan kita kan ada lagi perang wah ini sudah. Belanda kan ada datang lagi sudah. Ada ribuan turis datangan. Lain pulang kisahnya. Kan ada perang lagi. Amun hendak perang ke Palestina aja itu aja sudah. Bahari orang serang Allahu Akbar, dum malah bom meledak misalnya, mati syahid orang. Mati syahid itu diantaranya dikubur nyaman, dikubur selamat. Nah itu. Dan orang mati syahid ini kawa membantu keluarganya 70 orang. Makanya kita bila mahal kita buatin nang kai arwah nini, nang datu-datu nang berjuang bahari nih, yang mungkin mereka ditembak Jepang kah, perang, Allahu Akbar. Nah meninggal. Nah siapa yang mangganang, mudah-mudahan kita nang diberi oleh syafaat oleh kaidah itu nang perang tadi ta. Jadi Nabi kita mun kawa, artinya nih hukumnya sunnah aja nih, cuma bagus. Munnya kawa sebelum guring tuh Nabi berwudu dulu, suci kita. Karena orang guring itu rigat. Orang guring tuh kan ada amaliyahnya. Kita nih boleh kita bangun guring lah, wudu tuh bersih awak kita. Kita warai kada melihat.
Makanya bila orang telah rancak baudu, biar hirang hitam manis ngarannya. Iyalah, biar hirang jenang bini aku sayang lawan pian abahnya aja. Aku hirang tahu aja. Ya hirang diam na ulun cari jaran. Pina bunga saja rancak baudu, nurnya tuh ada nurnya tuh nah. Karena aja Nabi bila kita baudu membasuh muha, ya kan? Seluruh dosa-dosa kita nih, nama ulah rigat tuh ya dosa. Seluruh dosa-dosa kita ini guguran. Di mana guguran? Di terakhir titikan banyu tuh di mana? Kadang-kadang ngejanggut titiknya tik ya. Makanya jadi ulama makruh. Ada ulama yang menyebutkan makruh hukumnya ibadah wudu itu disapui. Iyalah, nah jadi jangan wudu jangan disapuin aja. Marah basah muha. Wudu tentu basah. Basahnya tuh apa kita membersih muha kita, membuangi dosa kita. Jangan sudah wudu tentu jadi sapui. Adalah cuma bicaramin aja. Oh berpupur sekalinya sidin. Nah, itu darurat yang lah untuk pengantin nih. Nah, jadi bas tentang wudu tuh jangan sembahyang tuh marah basah muhane. Basah ini menyerap dosa guguran kinanya titikan. Nah, jadi nang jakanya kita tuh dibukakan hijab oleh Allah Ta'ala, dibukakan dinding oleh Allah Ta'ala, kada banyu kada nang guguran tuh dosa nang guguran. Nah lalu kita baudo ini rahat suci nih mulai maghrib tadi nih baudo kalau tadi nih baudo sudah sampai isya ini bersih kita, nur kita hibak di awak kita ini. Kenapa yuk dosa habis, dosa nang gara-gara sebab baudo habis. Belum lagi pian Allahu Akbar ya. Allah berapa kali mengangkat ini itu membuang dosa. Paling banyak dosa tuh guguran ketika kita sujud. Allah, nah jangan melihat dosa ini mulai burit turunan, habis. Berapa kali sujud? 6 kali, ya Allah. Dan maghrib 2, 3. Nah 3 kali sujud, 3 rakaat berarti 6 kali. Banyak guguran dosa mulai sampai yang asar tadi sampai ini habis pada tahan sudah. Kena dibersihi pulang sampai yang isya pulang, habis sudah. Lalu kita wudu kena imbah anak guring na wudu. Sekalinya itu wudu terakhir kita. Misalnya itulah wudu terakhir kita itu. Mbah bangun, mbah guring, abahnya. Subuh. Kali bunyi lagi. Tangan ke dalam salawar masuk lagi. Mati rahat nang ngintet tuh. Kada apa-apanya bila sudah baudu tuh, bila sudah taguring itu Nabi kada salah lagi sudah, tetap hukum baudu kita. Ini biar tangan ke dalam salawat dalam murid kenapa kah? Nah, jadi meninggal sekalinya. Meninggal kita misalnya nih lah. Maka Nabi enta pa innaka in mutta syahida. Amun ikam baudu tadi anak guring tadi teh. Meninggal dunia mati Nabi, ikam mati syahid. Nah, mati syahid. Bujurai kita dimandii dikapani tapi hukumnya mati syahid, dikubur kena aman kita. Beluas kuburan. Hukumnya hukum mati syahid karena kita baudu. Nah itu. Sama orang meninggal menuntut ilmu, itu Nabi kita mati syahid juga. Tapi mudahan panjang umur berataannya Allah, pian panjang umur gurunya ya juan. Boleh mbah menyampaikan mati gurunya. Aja banyak ada nang kayak itu pian di masjid nang kolam renang tuh dulu paguruan ulun untuk kuliah subuh pengajian sih dia. Jadi nang mendengaran di muka ini subuh kuliah subuh nah. Nggih guru, nggih aja. Ngantuk sih dina. Urang Allahumma sholli ala Muhammad. Sih dia. Gerak sidin ya, ngantuk apa tuh ya orang berikan dah. Ya. Nah, ya Rabbah. Ya innalillah jadinan sidin sampai subuh turun terus pengajian, bila ada pengajian bisa pindah ya nah. Han meninggal di masjid, meninggal hatim sampai yang subuh, meninggal pengajian ulang. Itu kan adalah dosa lagi kita. Seandainya saksikanlah bahwa saya kada disaksikan kan. Untung benar sudah itu sudah.
Mudah-mudahan kita meninggal hati baik aja ya Allah, kadang masih meninggal hati baik aja, rahat berbuat kebajikan. Nah, mati syahid ini ngalih cariannya, tapi ada mati syahid nang kada salang berperang, yaitu diantaranya nuntut ilmu. Yang kedua nih, guring baudu. Guring baudu satu. Nah, jadi mun nyakawa bukan hanya waktu guring aja, kita hendak tolak musafir, hendak kak muntai, hendak naik pesawat misalnya. Nah, sebelum tulak tuh wudu dulu. Nya Nabi kita ujian Nabi Musa nih. Bila ikam mati ujian Nabi Musa nih lah. Ujian Tuhan mau nih Nabi Musa, wahai Musa, bila ikam karena musibah ikam kada baudu tu salah ikam. Artinya amun kita baudu insyaallah kada kena musibah. Nah, jangan nyarabah bahkan dadaan tuh paling kesusuban warai. Sampai nang patahan awak macam-macam tuh. Nah, itu ujung hukumnya baudu nih lah. Nang penting kenapa ini nah? Mati syahid itu. Nah, jadi kita nih ya tadi tuh Pak. Pauduan jauh. Pauduan di dapur mati lampunya pulang. Jadi jeneng bini, oh bang gini sih aja. Gini napa? Wudu aja. Tulak sorang ya. Mau mati lampu di dapur nyala. Jadi ungkawa dapur tuh di mana pauduan tuh tarangi. Jadi kita mungkin hendak guring sudah bemelah TV kah, bakumpulan anak kah, bagi kisahan kah, jam 9 jam 10 pindah manguap sudah. Abahnya talukop sudah. Nang anak pindah mengaruhan. Cuma zaman wahin ini pian kakanakan lambat guringan nya. Nih bang nena HP. Ya Allah. Nak guring nanya. Ya tak hidung. Hanya mau guring. Hati abahnya sama nanti juga. Maka kita tuh itu bang bila menulun biasanya itulah supaya tak guring. Mun melihat TV kada mau melihat HP kada mau guring dah. Sejam gan tahan kita. Kureheng sorangan. Baca ampun orang nah WA kah Facebook kan apa. Mau nak guring tuh baca buku kah Quran kan baca. Hanya membaca salambar. Ya. Berabah kena berabah. Tapi bodoh sudah berabah. Tak ya. Nah, guring lagi sudah. Amun kita melihat TV berabah ya kada mau guring juga. Melihat ini tadi nanya. Atau apa sigar. Kada bodoh pulang tok cetak kamu ya Allah. Gugur kadang-kadang patah gigi. HP nang gonal nang HP na pangannya nang dok jangan gigi sini. Jenang bini napa tuh ya. Nah, misalnya tuh nang itu tuh misalnya. Wudu dulu kita supaya napa ya nih ada kelebihannya mun meninggal ya Nabi kita kada tahu pangan ulun nih ya alhamdulillah Tuhan urang aja Pang melihat pangarannya guru assalamualaikum jam 3 subuh jam 4 subuh datang ke rumah orang napa lihat yakan Bang guru abahnya tuh laki ulun lihat yakan Bang masih ada lah cukup masih ada napa kemana garang laki pian masih ada napa lihat yakan dulu ulun kada kau melihat aja kok kemana garang kada tuh nah meninggal kah sudah belum kah oh joko gitu udah buka mata kadang-kadang kita kada weni juga memastikan orang mati nih Allah iya wae dulu nang dokter napa kah telepon nih bis aja nah mah tadi jarat guring tadi sebelum guring begayaan aja kami guruan laki ulun begayaan aja kayak itu Pang sudah sampai waktunya sudah. Nah, jadi kita mudah-mudahan ya kau mengamalkan baudu nih. Wudu bujur-bujur, nah wujudnya kayak kita sembahyang, Pak. Berarti kita guring lagi sudah. Bacaan ayat kursi kah dibaca dulu. Tiupakan ke awak. Paling kada kita ayat 4 barang. Namun supaya aman tuh ya rumah tuh kita mengunci rumah nih. Mengunci rumah nih kan truk itu ayat kursi baca dulu. Tiupakan. Kita mengunci jendela, kita ayat kursi pulang. Insyaallah aja kada naiki maling. Bujur. Kunci sudah ya Allah. Kada naiki maling lagi sudah. Orang ada bernafsu. Orang ada bernafsu rumah kita nih. Padahal rumah kita bagus misalnya ayat kursi. Dah 3 pesan Nabi sudah. Wa iza kharajta min indi ahlika fasallim ala man laqita yazidillahu hasanataka. Nah, yang keempat pesan Nabi nih lawan Sayyidina Anas ya kan kita lah juga bila ikam keluar ya Nabi daripada keluarga ikam
keluar ke manakah, ke pasar ke manakah, pasalim alaman lah kita, ucapkan salam atas setiap orang yang ikam tamui. Kenapa? Yazidillahu hasanataka, Allah akan tambah kebaikan engkau. Nah, Allah akan tambah, artinya kita bila kita nih ucap salam, assalamualaikum, assalamualaikum, yang jelas dulu kita dapat doa kebaikan, waalaikumsalam, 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 kemudian pian selamat, 40 orang mengundang kita selamat kita sudah. Nah, selamat dunia, selamat akhirat, harapannya kayak itu. Terserah orang aja, sahuti orang gak kada kah. Assalamualaikum ya. Jadi dari sebagian ulama bila kita mengucap salam lalu orang akan menjawab, ada aja yang menjawab, cuma kita ndak kada tahu. Pasti salam kita tuh kada sia-sia. Nah, sama orang minta salam di anu tuh lah. Nah, cuma ada salam tuh kita kadang mendengar jawabannya leh. Salam nang dikubur tuh. Itu kita kadang akun mendengar jawabannya, terserahnya jawab kadang kah. Assalamualaikum ya ahlal kubur ya. Waalaikumsalam ya. Apa kadang mau tanah lagi buka sudah. Tapi pasti menjawab buahnya, karena kan ada sia-sia bila Nabi menyuja Nabi bila ke kuburan ucapkan salam lawan orang kubur. Assalamualaikum ya ahlal kubur wa inna insyaallah bikum lahikun. Assalamualaikum ya ahlal kubur, kayaknya kita bertamuan aja. Nah, salam kita tadi kan hukum ucap salam hukumnya sunat, menjawab wajib. Pasti orang kubur itu menjawab waalaikumsalam ya, cuma kita kan mendengar. Jadi orang yang dikubur pun kita doakan juga misalnya, dan kita dijawabinya bacaan selamat kita bertambah terus ya Nabi kebaikan nikam gina. Wawakir, nah berapa sudah 4 sudah. Kemudian pula yang kelima wasiat Nabi nih, wawakir kabiral muslimin warham sagirahum akun ana wa anta fil jannah kahataini wasyabaka bainas sababati wal wusta. Wawakir kabirahum, muliakan ya Nabi orang tuha orang Islam. Nah, kita ini kan waktu bujang, waktu belum balik. Nah, sudah balik ngarannya syabun, pemuda tuh mulai umur 15 sampai 25 pemuda, mulai 25 sampai 40 tuh dewasa. Mulai 40 sampai 60 tuh syekh ngarannya anu sudah apa jurang tuha sudah. Bila 40 tuh tuha sudah, makanya bila 40 tuh sunat betungkat. Asa anu masih anda aja belum baca. Asa anuman, asa anu betungkat, asa kada cocok lagi jar. Nabi memadahi bila kita 40 sunat betungkat sudah, artinya madahkan kita ini tuha sudah. Kada lagi orang tuha 40 tuh bakal liangan sampai sudah, main keleker sampai sudah. Ini 40 ke atas nih, karena tuha boleh dipanggil syekh sudah. Ya syekh. Kada mesti pang syekh itu tuan guru, kada syekh itu orang nang lebih 41 tuh syekh sudah. Bilanya 50 ke atas, nah kuhol ngarannya ya kai kuhol lah sudah. Nah itu sanja sudah. Bila sudah 50 60 itu sadang jendela dikancingi sudah. Jendela dikancingi sudah. Maksudnya dia dikancingi itu kada lagi sudah kayak orang tuh sadang sudah. Siap-siap tas dibungkus sudah, kupar dijaret sudah, ada lagi sudah. Nah 4 macam tuh kita gawin apa ya, mengurangi makan, mengurangi bergaul, mengurangi bepandir, mengurangi guring. Dan memang aja orang bila orang Tuhan ini kada mau tak guring lagi sudah. Tapi ada juga panang pangguringan orang Tuhan tuh nyara. Cuman yang biasanya ada orang berkisah lah, saat aja bila sudah jam 3 tak bangun, jam 2 tak bangun, kadang guring lagi kam subuh tuh aja, kayak itu maksudnya tuh lah. Kadang awal lagi tak guringnya. Nah, Jokopin mau tak guring ibu sembahyang aja atas tasbih ketik kenapa kana? Kan mau guring juga. Wah ini orang bila orang kan mau tak guring ya mahar HP nah. Ketawa jam 3 subuh nih. Hihihi. Membalasi WA nang belum kada balasi tadi itu penggodaannya wah ini gitu. Nah, jadi ujian Nabi kita hormati wawakir kabiral muslimin, muliakan orang tuha orang muslim. Dan sayangi nang halus-halusnya.
nang kakanakan nang muda-muda sayangi. Bila itu aja Nabi napa ya? Akun ana wa anta fil jannah. Aku dan ikam dalam surga kayak ini kena. Kehata ini seperti ini. Nabi syabaka baina sababah, memarakakan. Ini aja Nabi. Parak lawan Nabi. Kita inilah anak bana parak lawan Nabi ya Allah. Sahabat lain kita amal kada banyak. Yang jauh masa kita lawan Nabi. Adakah harapan kita berparak lawan Nabi? Ada. Nih pang kita wah ini dalam dunia nih. Jaka besu sorong misalnya toleh besu sorong ura-aruhan nih nang Tuhan didahuluakan. Jangan nang Tuhan didudiakan. Kasihan nang Tuhan nah. Belum aja. Kaina kaya biarlah kaya berdudi dulu aja. Arau sidin kita hati kaya. Nah dahuluakan jaka berjalan beizin ulun dulu lah. Ulun anulah nah pian empat kah itu nah ada orang kaya berjalan misalnya nang Tuhan pada kita lah maksudnya kada masih kaya pang nang Tuhan pada kita berjalan mulai sini ke muka situ pian lewat misalnya empat kah entah kamu kah kapian aja berjalan aja ya alhamdulillah tapi kadang-kadang empat aja nah mungkin kita kenal ya Allah mungkin kita kata kenal benar hati-hati juga Tuhan nang bawa-bawa harus sekali kita nang di jalan aja ayo ya turun pian ya baharau perampok sekalinya nah ini jadi kita artinya nang kita tahu tuh perkah pian ke muka kan pandiran kita beadab lawan orang tua tuh nah nang tuha itu pulang lawan anom juga ya kah sama-sama menghormati menghargai lah jangan dia menceleng-celeng itu mentang-mentang seorang pimpinannya nang anom orang pandir lagi sudah ayo panitia rapat kita berataan ya kenapa itu pada musul nah anom nih deweni aku aja anak musul sedikit sidin aja mungkin kita nano ayo deng napa ayo tahu napa ayo ikam napa mau sesuai aja ayo kita pakai kadang-kadang ada orang tuh pian nang Tuhan nih maafang kita nang Tuhan kadang-kadang tuh lah pemudaan kekanakan kadeweni lawan kita kada hakunnya bergabung lawan nang Tuhan nih kenapa ya iya tadi tuh kita nih merasa Tuhan tuh paharatnya kada menghormati juga lawan anom misalnya kayaknya anom nih pian membalas kinanya mun kita sudah Tuhan atau sandal kita hilang sebelah nah jika kekanakan sipaknya mana co sandalku aja tahu aja larut sebutingnya di bubuhannya kepecian kada dihargai siapa nang kada memuliakan orang anom siapa nang kada memuliakan orang tua kada menghormati orang anom bukan umatku aja Nabi dan Nabi ada yang memadahkan siapa yang memuliakan orang tua karena Tuhannya aja Nabi Allah akan takdirakan kena orang-orang yang memuliakan inya ketika inya Tuhan kita na anu-anu nila memuliakan mendahulukan silakan pian dulu aja ayo kayak pian dulu ayo Tuhan dulu kita napakah murapatkah apakah nang Tuhan dahulukan maka ujian Nabi kita Allah akan takdirkan kena orang-orang yang akan memuliakan kita di waktu kita Tuhan itu ujian Imam Ghazali menandakan pertama kita pacangan panjang umur mana buktinya Allah akan takdirakan orang yang memuliakan kita waktu tuha berarti kita pacangan bertuha kena panjang umur ngarannya yang kedua kita pacangan dimuliakan orang pacangan berharga hidup kita bila orang tuh lah maaf benar kadang-kadang ada orang Tuhan nih kada dihargai orang kakanakan kada memuliakan jalan seden ngukur jalan aja bahwa kai itu aja kai bawa berjalan kasihan kada adanya hakunnya membawa sidin hakun aja berjalan mulai sampai ke pembatuan situ berjalan surangan sakalinya sidin lagi anom bahari lawan kakanakan kayak itu juga sakalinya lawan orang tua kada bisa memuliakan maka kena mun kita tuha kada dimuliakan orang juga kita nang pasti jan Nabi kita napa ya bila kita memuliakan orang tua itu kayaknya kita lawan Nabi parak benar dahulu ada di zaman Nabi itulah Sayyidina Ali kisah di dalam kitab Mawaizul Usfuriyah jadi Sayyidina Ali ini anak sampai yang subuh sidin ini kada suah masbuk Sayyidina Ali ini tepat waktu terus belaju sidin bang ada orang dah belaju sekalinya di tengah jalan ada orang tua kai lambat berjalan betungkat sabullah di sini kadewe di mohon dahulu izin karena sin beadab jaga adab kai tadi diiringi
Anak balaju tiya sidin lambat. Maka orang kan sembayangan dah. 5:30 lewat sudah. Astagfirullahaladzim. Cuma nangaran orang menghormati orang Tuhan Sayyidina Ali nih. Sekali sampai ke masjid terus kalinya orangnya. Sinang Tuhan nih kada sembahyang dikira ke masjid. Sekalinya terus. Sahanya lain bukan kita. Nang tarus tadi teh. Sahanya orang Nasrani. Wajar jinya tarus ya Allah melewati aja kada umpat aja. Nah lain bukan kita sekalinya. Alhamdulillah waktu Sayyidina Ali Nabi wasi rokok pada lawas bandar Nabi ni rokok nih. Sampat Sayyidina Ali Allahu Akbar. Nah langsung aja alhamdulillah kada masbuk. Imbah salam. Assalamualaikum. Jadi Nabi kita, wahai Ali, kemana tadi? Lambat dikam datang sampai malaikat Jibril nih waktu aku rokok, malaikat Jibril menahan lawan sayapnya, tahaninya. Jangan bangun dulu pian, jangan bangun, hadangi Sayyidina Ali. Tuh yang masih di jalan lagi. Nah Nabi kan aku bangun hadangi. Oh jadi bingung para sahabat nih, lawasnya sujud, lawasnya rokok. Maka pian rokok ini mun lawas talokop. Nabi sampai yang tasbih itu ya Allah sampai yang tasbih itu. Namun sujudnya sudahnya penghilangan badatannya. Ada bangun lagi, tasbih sudah 10 sudah, ada lagi bunyinya. Guring sekalinya. Amun rokoknya piana Allahu Akbar lawasi aja itu bisa nang aja lancar anu nih tahajud ya, amun sujud lawas ketujuh aja kita. Nah ini asalnya bagus besokannya aja menyuruh guring aja sudah. Amun rokok ini kan kau ditahan-tahan. Mun orang gula darah atau tinggi darah macam-macam bagus dia orang tinggi darah itu sujud. Nah, penyakit lawasi sujud anunya tuh nah rokoknya lawasi. Nah jadi habis itu pengarannya. Kenapa ulun tadi ya Rasulullah Sayyidina Ali nih. Waduh kai-kai orang tua anak songsong juga jadi dulu laju berjalan sudah di tengah jalan sih di lambat benar. Ulun kira kan masih git kayak ada harus lain bukan kita sahnya. Nabi ditahani malaikat supaya jangan bangkit mana nih menunggu Sayyidina Ali. Kenapa? Karena Sayyidina Ali memuliakan orang tua. Itu penting. Insya Allah bila kita telah memuliakan orang tua, terutama yang jelas itu kuitan kita dulu. Kuitan abah mama itu dulu mun orang tua dilayan nang lain dihormati. Kuitan seorang takipai kupiah tamparnya. Luput ikam di jana abah. Napa luput kupiah pian hilang tuh najar. Maksudnya luput tuh kada cocok ikan mana mun sudah nang lain cium tangan wan kai-kai dan kuitan seorang bermusuh itu salah pulang nih maksudnya adalah terutama orang tua kita dulu. Nah sudah berapa 5 buting wasiat Nabi tadi. Wa'lam terakhir ya Anas annallaha yarda min 'anil 'abdi bil luqmati yaquluha. Sesungguhnya Allah Ta'ala ridho, Allah Ta'ala senang benar daripada seorang hamba dengan suapan-suapan yang dia makan, kemudian dia imbah makan berucap Alhamdulillah. Itu Tuhan paling ridha sudah. Kita ini kan makan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Itu Tuhan senang ridha. Aku aja Tuhan makan harajakiku tuh makannya aja apa nang ku beri makan aja. Cuma imbahnya supaya aku senang memberi kamu rezeki terus supaya aku ridha aja Tuhan. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Nah, itu. Dan minuman yang ika minum je Nabi kita lalu imbahnya berucap alhamdulillah, itu Allah paling ridha sudah. Misalnya nih lah misalnya salah juru minum nah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Nah, itu paling diridai Allah Ta'ala sudah. Mun Tuhan ridha pian insyaallah kita kawaja minum terus. Kawaja makan Tuhan senang. Tapi mun Allah Ta'ala kada ridha lagi sudah gitu Tuhan stop. Ya nang kada kawa lagi tuh. Ya nang beimpus tak hidup. Ya bukan orang nang beimpus tuh nang kada syukur kada pang ya cuma supaya kita diridai oleh Allah Ta'ala nih. Seapa aja banyaknya makan aku jadi Tuhan ridha. Cuma ikam ucapakan imbahnya alhamdulillah. Nah itu diantaranya pesan-pesan Nabi SAW. Kemudian kaina insyaallah cabang iman yang ke-63 menjenguk orang garing. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaat, ilmu diberkahi Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia selamat akhirat. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat walafiat dan mudah-mudahan
seandainya kita habis umur juga husnul khatimah, mati beriman, membawa iman dan mudah-mudahan masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.